Tuni nikho phat pha ti mai u hitin. Ahinla tuni nikho a keima Doctor Angam, T L Angam Haokip in kasei nom hi, tulai hun toh kitoh a, inam u khankho le tulai thilsoh ho chung toh kilhon a, Pathen lungdei le nampi lungdei chu ipi hitam ti kaseidoh nom kit in ahi. Tunin chu jouse kaseidoh masangin, kanam mite ho tunia, genthei thoh a thina toh ho, a in le lou kihal ho jouse tunin kahin lainatpi uvin, kahin taopi jing uve ti hi khatnan kaseidoh nom kit in ahi. Anina ahin, kanam mite ho, hoilai ham idinmun u, hoilai iphah u hitam, hoilai chu ijot diu hitam ti hi tunin igel ding kanom in ahi. Hiche jouse thumakai tabanga kasei toh kilhonin, idinmun u le ilamkai u koi hitam, ahilouleh hoilai chu koi ham ihoubung lamkai ho, ahilouleh koi ham ipolitician lamkai ho ti ho hi igel khoh lou, gel u khoh pha ahitah jeh in. Hitoh kilhon chun tunin thusim tabangin ama, khat jong lang phat chesa ho hi kaga seidoh nom ahi. Achesa 1959 kum lai chun, 1959 to 1966 kum lai chun Pu Laldenga in aman ana bol chu MNF, Mizo National Front ti ana bol in, hiche laitah chun ipi ham tile, hiche chu ipi ham tile, nidang lai in eiho hi Lusei Kuki ihiuvin, chule hiti chun eiho hi, mi jouse hi abon chakei uvin Kuki tin, Darlong Kuki ana hi in, hiti chun Thadou Kuki ana hin. Ahinla, hitabang lai chun, MNF ana bol u chun, Kuki land, ahilouleh Kuki gam ana bol u henlang hile, tuni hin, ichenna gam u Manipur henlang, ahilouleh Tripura gam lam jeng jong hi, hitabanga chu Kuki gam ana soh ding ahin, ahinla, Mizo National Front ana kibol Pu Laldenga in, ana bol khel chu, tuni in, ana machi tauvin, tuni hin Mizoram ana soh tan ahi. Ahinla, 1986 chun Mizoram Accord kiti Shillong muna ana um in, hiche a government toh, India government toh ana seikhom nauva kon chun state peh thei ahitai tin, tarik 20, February tarik 20, 1987 kumin Mizoram statehood ana mu u ahi. Ahinla, Churachandpur gam, Sadar Hills gam, ahilouleh Tripura gam, ahilouleh Assam gam a ho jouse chu dalhan in aum tauvin ahi. Hiche chu khatna ibol khel u, ilolhinna chung uva, Mizoram gam imuna chung uva, ilolhin sam nau chu, ipi ham ahop ding ho jouse in ahop tha lou jeh u khatna ahi. Anina chun, Manipur statehood hi iti a um ham, hung kimu ham tile, January 21, 1972 a hi Manipur gam hi statehood ana hin. Nidang lai hin, British masang lai henlang, British vaipoh lai chun state ana kihom nai pon. Hiche lai chun Kabaw Valley ahilouleh tua Sagaing Division ahi in, chule Manipur ho jouse hin, tuin Mizoram iti ho jouse ho hi Chin, apona hi ho hi Kuki chate chenna gam ana hin ahi. Ahinla Manipur state ho hi chun Maharaja in ana pelut Central Government, Union of India ana pelut chu 700 square mile bou ana hin ahi. Hia chun thinglhang gam, Manipur thinglhang gam, tunia Kuki chate chenna ho hi ana jao khalou ahi ti jong chu kichen tah in ihe uvin ahi. Hiche chu tunia ipi tile Kuki chate in gam tum idei u le, ahilouleh separate administration itiu hi aphal louna, amaho phal le phal lou hi pon, ahi ding sa ahi ti jong chu ninan kaseidoh nom ahi. Athumna ahin, neighboring state a dinga sei dingin, December tarik 1, 1963 kum hin Nagaland in statehood ana mun ahi. Ahinla Naga Hills ana kiti chu, Naga te jong chun amaho in tua Ukhrul district ho lang hi ana hop tha lou jeh u chun Naga ho jong chu Manipur a dalhah ana um in ahi. Tunia Mizoram le Nagaland in ahet ding chu asopi a dalhah ho hi amaho in nampi bolkhel ahi ti jong chu khatna ihet thei diuvin jong kaseidoh nom kit ahi. Ahile tuni in, tulaiya Kukite dinmun hi ipi ham, ngaichat ho chu ipi ham, ti hi kaseidoh nom chu Kukite dingin tu dinmun in koi ham ilamkai u? Who is our leader? Koi ham eiho dinga Kukite lamkai koi ham tuni in kidong ute. Koimacha lamkai umlou ahi. Mi jouse in papah pah banga, amun amun a, lhemlhunga papah hung pahdoh banga, anop nop muna hung pahdoh tabangin tuhin iding tauvin ahi. Hia chu tunia hi eiho hi inam u lamvai ahi. Lamkai dihtah umpon ahi. Hileh chun, Kuki Inpi ho hi Kuki lamkai ham ahipon ahi. Kuki Inpi mun jouse a umtan ahi. Hia chun eiho in tulai in sappao ijang uvin apex body tiuvin, apex body umlou ahi tulai tah hi Kukite dingin. Kuki Student Organization ahin, ahilouleh, ipi ham, ZYA itiuvin, Zomi ahin, eiho Kuki chate lah ahin, jat chom chom Thadou tin, ikipon, icho jo ahin lamkai umpouve tulai in. Thingnoimi inei uvin, thingnoimi ho chu nam lamkai koi ham umlou ahi. Lhemlhunga papah pah banga amun muna hung pahdoh, anop nopna pahdoh ho chu, amaho chu papah kiti jing theilou ahi. Lamkai hi theilou ahi, papah ahi vangin. Hichun tuni nikho in kaseidoh nom chu, lamkai inei nai pouve, koiham a lubuh. We need a great leaders, courage leader, and someone who is committed leader inei ngaichat u ahi Kukite dingin. Ahile koiham mopohna kipe a? Mopohna kipe umpoi ahi. Tuni nikho hin kasopite ho kaseidoh nom chu ipi ham tile, eiho Kuki chate dinga tunia ipi ham tile, mopohna ikipe u. Koiham, koi mopohna pehna ahi eihon isei u ham? Mopohna kipe umpouvin tuhin, lamkai inei pouve, alutong tabang ihiuve ti jong kaseidoh nom ahi. Abana hin, Kukite thingnoi, koi party ahiloule koiho ham? Tunin KNF ham, KNA ham, hoiche chu ham ahiloule ZRA ham, hiche chu Kukite army ham, hilou ahi. Tuni hin, nam sepai inei houvin koiham, inam a dinga thingam um tapon ahi. Hichun tuni hin igelkhom uva, nampi kihoutohna a kibolkhom imacha umlou jeh in iboi gam tauve. Tunia hiche ken kasei hi nampi nganse kahipon, kei jong independent a, ken kanam mite le kajat kangailut jeh a kasei ahibou ahi. Ahile, koi group a chu nampi kiloikhomna inei diu hitam, nam sepai a inei diu ham? Ti igel ingel diu kanom in ahi kasopite ho. Hichu akisuhgom theilouva, nam sepai hitheilou diu ahile chun, hiche chu isuhmang phat u hitalou ham, isuhmang uva tunia hi Israel te in IDF, Israel Defense Force ti banga chu, Kukis Defense Force ti ham khat a chu, apon chikha kiloikhom phat hitalou ham? Ahile, tunin kum 30 thingnoi mi hin bol chung uva, nam sepai hin bol chung uva, tunia hi gal in nei teng le, meichang inei tapouvin, thal inei tapouvin. Ipi jeh ham tile, nampi sum jong umlou ahi, koima, nampi sum umlou ahi. Nampi a dinga sum kidong ho chu hoiya kikoi hitam, question kadoh nom ahi tunin. Ahile, nampi a dinga MLA kitungdoh ho chun, nampi a dinga ijat sum donation abol uvam ti, hoilai a ikoi u ham ti, ikidoh nom kanom in ahi. Ahile tunin, tunia hi kum 30 jen hi namna ahin toh tauva, gal in sat tauva le, hetthei chu tunia hi vanleng kapthatna thei jong nei phat ahitai. Ahiloule khopi khat kapchimna jong nei phat ahitai. Ahile tunia chu ipi dinga eihon single barrel ho, ahiloule meichang neocha cha ho bou chu iboipi nalai u ham? Pipe longa kisem pumpi ho bou chu ikineppi nalai u ham? Tulai galbol ihi tauva le, thot ho nei thei talou ham, ti jong chu kaga seidoh nom kit in ahi. Abana hin, Kukite dinga hi ngaichat ho hi ipi ham, ti hi kaseidoh nom in ahi. Kukite dinga ngaichat ho lah hin, nam kipumkhomna hi ngaichat lenpen ahin, hiche nam kipumkhomna dinga chu, eihon ingaichat u chu ipi ham tile, leader. Mivom hon Martin Luther anei bang uva, ahiloule America te in Abraham Lincoln hung um a, mivom mission akangkhanna an umtom louva, chamlhatna ahin sem uva chu Kuki chate ho tunin Thadou lah hen lang, Zomi lah hen lang, chule Lusei lah hen lang, Hmar lah hijongle tunia hi Kuki chate ho jouse dinkhom phat hitalou ham, ti hi kaseidoh nom ahi. Abana hin, nam galkap hi Kuki nampi sunga hin, nam galkap ding, ahiloule, i training bol ho, i kivaipohna ho hi tunia hi, vannoi leiset a tunia Black Hawk ho tabang a leng thei a, ahiloule Black Cat ho tabang hithei gam ihi talou ham, ahile tunia hi ipi tile, i oi u poh gam a, mol jong kaldoh jou theilou, nam sepai ngen hitam. I kigel diu kanom ahi. Ahile tunin, Kuki nam miten angaichat ho lah a, thupi kasah pen ken, kasei jing in kahin sei kit ding, kasei nom pen chu ipi ham tile, Kuki nam miten thusoh, thusoh, news, ahiloule, national, ahiloule, international level a thusoh neina thei, inei u phat u hitalou ham. Hichu tulai a meichang sehseh talouvin, pen sehseh hilouvin, tulai hi media khang ahi a chu, media hattah, news, national level, international level a news thena thei, inei phat u ahitai. Hiche hi tunia, i kihoukhom uva, i bolpat lou hale, i vaigei nalai diu ahi ti kaseidoh nom ahi. Hiche dinga chu, nampi in sum tohkhom a, journalist sim ding, hi mi 20 tabang, national, eiho India gamsunga national leading channel ho jouse a hi journalist ni ni beh koilutna, international level a BBC lah ding henlang, ahilou CNN lah ding katem nom ahi. Ahile, nampi sumbom katin. Nampi sumbom umlou, tunia hi nampi in sum kinei lou, apetpet na kidontho te chu tunin koima iphah lou ding, nampi sumbom nei phat ahitai. Ti chu, sappao a kisei le, nampi in bank nei phat, sum nei phat ahitai, ti ahi. Ahile abana, point thumna a loupi tah kahin seidoh jom chu, koi suhkhel ahidem, ina muchat veina ahi. Tunin ken history ahiloule, pham agil lang seipong katin, kaseidoh nom chu, hou lamkai ho, Christian leader hon isuhkhel u ahi. Christian lamkai, hou lamkai hon asuhkhel ahi. Pathen ging talou, Pathen ging le lhagao ngailutna tong um talou, Pastor, Reverend ngen ahitah jeh a chu aboi ahin ahi. Ahinla um mong mong poi kati poi, ahivangin 99% inam sung uva hou lamkai hon lhagao ngailu talou, ahilouleh thudih um talou ahi. Houbung a mipi ho chonsetna ho phoh ngam Pastor, Reverend um talou jeh ahi. Houbung a boina ho a, houbung sunga taona le ngaidamna akisei talouva, thingnoi mi ho koma ikiheh phat nauva chu, tunia hi ngaidamna ichan jou lou ahi. Hou lamkai ho suhkhel lenpen ahi, nam u chatveina ahi. Pathen thusei sanga denomination, ahilouleh jat chom chom sei, thusim sei, pulpit a thusim kisei tamta, totna kisei ta, lhagao thu kisei lou jeh ahi, inam u chavai ahi. Sum negu ho, ahilouleh sum le pai a negu ho, khamna thei a kivei ho, houbung sunga lamkai a Pastor, Reverend hon ikoi jeh uva, houbung sunga thenna hinkho um talou jeh a chu, inam u chavai ahi ti khatna mochan chu hou lamkai ho ahi. Anina a chun, thingnoi, ahilouleh ipi ham, tunin kasei nom chu, nampi natong hon um talou ahi tunin. Thingnoi hon tunin nampi natong louvin, ama in kisahna, khosemna, ahilouleh gari kichohna, ju neh nopna, chonchat veina a, inam sum u nanei jeh uva, inam u chavai ahi. Hichun tu thalchang um talou, ahilouleh galmanchah um talou, nampi sunga sum kidong ho jouse, nampi chang talou, michang phatchomna kidong, meichang thatna kidong. Hiche ani channa ahi, nam natong kahi ti thingnoi mi hon, inam u nasuboi u, isuboi u ahi ti kaseidoh nom kit ahi. Abana chun ipi ham tile, politician le civil servant iti ho. Tunia IPS, IRS officer inei ho henlang, chule nam politics MLA inei hon. Tunin eihon, nam sunga dinga mi phachom, election lai le kanam mite nei vote uvin, nampi a dinga thilma katoh ding tin ahinla, sum hol, MLA politician hitalouvin, business politics, ahilouleh business MLA ihitah jeh uvin, inam u hi chavai ahi, ti kaseidoh nom kit ahi. Abana chun themjilna lama hin tu hin, education lama hin, Kuki nam sunga hin education alhasam tai. Ipi jeh ham tile, lekha gasim a, BA kum 3 sim a genthei tah a um sangin, jou langa che a, kani lei lho a, kum 1 sunga lakh 2 lakh 3 mu ding ivel in. Hiche sum chu, na genthei tah a itong uvin, phaisun hin polut teng ule, noptah toh hom Meitei ho kol hon, hichu kilah uva, amahon 100 a ijou chu amahon 300 akikhoh uva nomtah a hinkho man u hin, lekha sim idah lhasam phat uvin inam u lhasam ahitai. Themjilna lama ikiha bol diuvin kanom in ahi. Town ahile city dal talouva, jou lang idal jeh uva hi, ikhantou nau hi khesuh ahi. Abanin anga channa kaseidoh nom chu, gal inei ding tengle, kigot ngai hi, sapten preparation ti. Kigotna neilouvin gal ibol jeh uvin hiche hi ibol khel u lentah nampi sunga hi. Hitobang ho hi inung bol talou diu hi. Gal nei ding kigot teng hale, kigot ngai hi. Hia chu Pathen doh ngai hi, ani channa chun. Government toh pankhompi ding kihol masat ngai hi. Abana chun international ahilouleh national level a news, ahilouleh magazine ho, news ho toh kihou masat ngai hi. Ahilouleh galmanchah, ahilouleh sum ima jouse kigontoh ma gal bol ding hi. Hitobang umlouvin gal mo bol tapou te ti jong kaseidoh nom hi. Achaina lama kaseidoh nom chu ahile, ipi ham tua ibol diu? What can we do now? Ahile hoilai chu ding? Themmona imitmona u isei sei diu ham hilou ahi. Kahin seidoh ho chu ahile ikigel thei diuva kasei in tuin Nehemiah bung 4 chang 17 na ahin sei chu. Nehemiah themgaovin, kakhut langkhat uva galmanchah kachoi uvin, gal kasat uvin, kakhut langkhat uva Pakai na katong uve, Jerusalem kasapha kit uve ti bangin, khaiye kanam mite ho, Kuki chate ho tunin, Thadou Kuki ho hin, Zomi Kuki ho nahin, Hmar Kuki nahin, Lusei Kuki nahin, Darlong Kuki nahin, ahilouleh tunin Reang Kuki nahin, bonchan pangkhom utin tunin inam u sempha kit taute. Hiche a dinga chu ipi ngai ham khatna, full surrender to God. Pathen koma ngaidam ithum diu ahi. Hia chu Pathen koma ichonsetna iphun uva, Pathen koma chu ngaidam ithum uva, itao hale Pathen itong le, the Lord will fight for us. Pathen in eiho gal asat ding ahi. Nina chun, going on to offensive and against our enemies. Tu hitobang phat lai chu, imo umlou diu ahi, imelmateu idou diu ahi. Imelmate dou a phangtah a, kilungkhat tah a ipankhom diu ahi ti kasei. Thumna chun, walk all in God's way. Pathen lungdei lama ichon diu, Pathen thupeh ho chu phatah a ijui diu ahi. Ali channa chun ipi ham le, God will anoint you your battle. Pathen in igal bolna uva chu aman, ithao jona thao einu diu ahi ti kaseidoh nom e. Anga channa chu ipi ham tile, God will protect us. Pathen in eipan eihuh diu ahi. Agupna chun ipi ham tile, The Lord will fight for us. Pathen chun eiho melma sat ding. Exodus bung 14 chang 14 na chun, Pakai Pathen in nagal u asat ding ahi, atin ahi. Tunin kaseidoh nom chu kasopite ho, the Lord will fight for us. Deuteronomy bung 3 chang 21 asei bangin, tunin Kuki chate ho jouse, kei jong kaumna muna hi katao jing ahi, engol a katao ahi. Hitabanga hi engol a kanam mite dinga katao ahi. Kataona go hilouvin, kithopina thei chan a jong kei jong pan kalah ahi. Hijeh chun, America um hen lang, Australia um hen lang, Singapore um hen lang, ahile khopi sunga um ho jousen jong, tunin Kuki chate ho jousen, pan ilah diu ahin. Mizoram a kasopite ho, Lusei Kuki ho jousen, Lusei Mizoram a hon jong, pan alah ban uva, aban alah ding kanom kit in ahi. Hichun tunia kahin sei hi, khaiye Kuki nam mite pangkhom kit tau hite. Chule, achaina hi a kaseidoh nom chun, iphung ichangin boi tapou te. Tulaiya Manipur gam a ithiu hi, Zou Paite Thadou minin ithi tapouvin, ibonchauva uva hi, Kuki mina thi hitauva le, solkal a imanona diu chu Kuki bou chu um ahi jeh in, thildang seilouvin asunga chun insung khat ihiuve. Kuki mina thi kahin, Kuki mina thoh kahi tin pangkhom uleu hen, itijongle solkal in eihetpi diu ahi ti hi keima tah in tunia kapohnatna kasei hin tin, ana ngai jousen hiche hi ibonchauva ijui cheh diuva thei diuvin katemin, Pathen in Kuki nam mite phatthei boh jing tahen, kakipah e.